Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Документсен управҫи. Тӗп хулара истори архивӗн хушма ҫурчӗ уҫӑлчӗ. Професси уявӗнче приставсем кӑҫалхи ӗҫе пӗтӗмлетрӗҫ. Вӗсем парӑмҫӑсенчен 6 миллиард тенкӗ шыраса илнӗ. Кӗвӗ-ҫемӗ ытамӗнче. Шупашкарта искусство ӑстисен маҫтӑр-класӗ иртет. Республикӑри архив тытӑмне аталантарас ӗҫ хӗрӳ пырать. Ҫакна паян Шупашкарта пулнӑ май ҫӗршыври архив агентствин ертӳҫи Андрей Артизов та палӑртрӗ. Паянхи кун Чӑваш Енӗн тӗп хулинче иртнӗ кун-ҫула типтерлӗ упракан виҫӗ патшалӑх архивӗ шутланать. Унсӑр пуҫне районсенче архив уйрӑмӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсенче 3 миллиона яхӑн паха материал пуххи упранать. Архив докуменчӗсемпе усӑ куракансен йышӗ те ҫулсерен ӳссе пырать. Юлашки тӑватӑ ҫулта ку кӑтарту 40 процента яхӑн пысӑкланнӑ. Федераци архив агентствин ертӳҫи Андрей Артизов Чӑваш Енри архив ӗҫӗсен уйрӑмӗн пурлӑхпа техника бази чылай ҫӗнелнине палӑртрӗ. Чӑваш Ене килнӗ сумлӑ хӑна патшалӑх истори архивӗн тӗпрен ҫӗнетнӗ ҫуртне уҫнӑ ҫӗре хутшӑнчӗ. Хут, видео тата аудиодокументсене малашне Шупашкарти Уруков урамӗнче вырнаҫнӑ ҫуртра пуҫтарса пырӗҫ. Архив ӗҫченӗсене паллӑ пулӑмпа республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Чӑваш историне упракан ҫурта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те кайса курчӗ. Чӑваш Республикин патшалӑх истори архивӗ Чӑваш Енри чи аслӑ учрежденисенчен пӗри. 1941 ҫулхи пуш уйӑхӗнче халӑх комиссарӗсен пӗрлешӗвӗ йышӑну кӑларнипе патшалӑхӑн тӗп архивӗ йӗркеленнӗ. Ун чухне архивӑн хӑйӗн ҫурчӗ те пулман. Патшалӑхшӑн пӗлтерӗшлӗ пин ҫурӑ ытла документ Шупашкарти кивӗ чиркӳ ҫурчӗсенче упраннӑ. 1963 ҫулта Ленин проспектӗнче архив валли ятарласа ҫӗнӗ ҫурт ҫӗкленӗ. Паян Чӑваш Республикин патшалӑх истори архивӗн пухмачӗнче кӗнекесем, хаҫат-журналсем, хаклӑ хутсем, документсемпе суд ӗҫӗсем упранаҫҫӗ. Ҫулленех архив ҫӳлӗкӗсем тулса та йывӑрланса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та паян тӗп хулари Уроков урамӗнче хушма ҫурт уҫӑлчӗ. Ҫурт уҫӑлас саманта кунта ӗҫлекенсем чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Чӑваш Ен историне упракан вырӑн халӗ хӑйӗн тӗп ӗҫне, иртнине асӑннӑ хутсене перекетлессине пысӑк шайра пурнӑҫлама пултарӗ. Ҫӗнӗ ҫуртра документсене упрас тата электронлӑ хатӗрсем ҫине куҫарас ӗҫре кунта тӑрӑшакансене ҫӗнӗ оборудовани пулӑшӗ. Архивра ӗҫлекенсем тата вун-вун ҫул документсене ӑҫта упрамалли ыйтупа пуҫ ватмӗҫ. Кунта пӳлӗмсем ҫителӗклӗ. Унпа пӗрех ҫӗнӗ вырӑнта кивӗ хутсемпе ӗҫлемелли лаборатори, архив докуменчӗсене ҫӗнетме те май паракан хатӗрсем, пысӑк та ҫутӑ вуламалли тата кӑтартмалли залсем пур. Ҫакна реконструкци уже пӗтернӗ май питӗ нумай оборудовани илтӗмӗр, сканер илтӗмӗр 3 миллион та 600 пинлӗх. Унтан проявочный машина те пӗрне микрофильмировать тума, унта 6 миллиона ытла. Паянхи кун ҫак зданинче пирӗн 20 миллион ытла оборудовани илнӗ эпир. Именно паянхи куна, вот каларӑм ӗнтӗ требованисем, паянхи кун требованийӗсемпе. Ӗлӗк пирӗн пулман дезинфекционный камера, ӑна та илме пултартӑмӑр эпир. Пуҫтарӑннисем архивсен ҫӗнӗ килне пысӑк хак пачӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ҫак ҫурта уҫнипе питӗ хавас пулнине пӗлтерчӗ. Архивра тӑрӑшакансем кирлӗ те пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тунине палӑртрӗ. Чӑнах та кунта килсен кирлӗ документсене тупма та, вӗсене тӗпчеме те, электронлӑ майпа упрама та, ҫичӗ йӑхри тӑвансене палӑртма та май пур. Ҫак ӗҫре вара кунта тимлекенсем пурне те яланах пулӑшма хатӗр. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Елена Гальперина, Расим Мухаметов. Раҫҫей Федерацийӗ ҫулсеренех регионсен ӗҫ-хӗлне тишкерсе хак парать. Вырӑнти экономика лару-тӑрӑвне шута илсе ҫӗршыв правительстви грант парса хавхалантарать. Кӑҫал ахӑртнех Чӑваш Ен ҫакнашкал пулӑшӑва илеймӗ. Сӑлтавӗсене экономика министрӗ Владимир Аврелькин уҫӑмлатрӗ. Кирек епле предприяти е харкам усламҫӑ патшалӑх хыснине налук тӳлесе тупӑш кӳрет. Ун калӑпӑшне кура тата ытти кӑтартӑва шута илсе пӗтӗмпе 11 тӗслӗ хаклав Раҫҫей Правительстви ку е вӑл субъекта грантпа тивӗҫтерет. 2014 ҫулта, калӑпӑр, чи лайӑх ӗҫлекен 20 регион шутне кӗрсе Чӑваш Ен 200 миллион тенке яхӑн укҫа илсеччӗ. Ӑна ача пахчисем тума янӑччӗ. Республикӑн экономика министрӗ Владимир Аврелькин калашле, Чӑваш Енӗн иртнӗ виҫӗ ҫулхи пӗтӗмӗшле тупӑшӗ чакни ҫак сӑлтавсемпе ҫыхӑннӑ. Пӗрремӗшӗ, предприятисем пысӑк тупӑш илсе. илсе ытларах налук тӳлес вырӑнне укҫине хӑйсен производство хӑватне аталантарма янинче. Урӑхла каласан, предприятин малашнехи инвестици хывни. Иккӗмӗшӗ 2013-мӗш ҫултанпа куҫакан пурлӑхшӑн тӳлемелли налуксене ҫӑмӑллатнинче. Раҫҫей Правительстви вара маларах асӑннӑ рейтинга тунӑ чухне шӑпах та налук пухмачӗ ӳснине малти вырӑна хунӑ. Ку кӑтартупа Чӑваш Ен кӑҫал чӑнах та правительство грантне илеймесен те пултарать. Михаил Игнатьев Чӑваш наци конгресӗн ертӳҫипе Николай Угасловпа тӗл пулчӗ. Вӗсем чӑваш чӗлхипе культурине упрас тата аталантарас пирки калаҫрӗҫ. Чӑн малтанах республика Пуҫлӑхӗ Николай Угаслова Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ пулма суйланнӑ ятпа саламларӗ. Малашне те халӑхшӑн пӗлтерӗшлӗ, пуҫаруллӑ проектсем пурнӑҫа кӗртме сунчӗ. Аса илтеретӗп, юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Чӑваш наци конгресне йӗркелесе янӑранпа 25 ҫул ҫитнине халалласа аслӑ пуху иртрӗ. Туса ирттернӗ ӗҫсемпе тӗллевсене палӑртнипе пӗрлех унта конгресӗн ертӳлӗхне те суйларӗҫ. Президент пулма вара малашне те Николай Угаслова шанчӗҫ. Шӑпах конгресс тӑрӑшнипе паян республика тулашӗнчи 34 регионта тата чикӗ леш енчи ултӑ ҫӗршывра чӑвашсен 100 ытла наципе культура пӗрлешӗвӗ ӗҫлет. Паян суд приставӗсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ӗҫӗ ҫӑмӑл мар вӗсен, приставсен суд йышӑнӑвне пурнӑҫламан ҫынсемпе тӑтӑшах тӗл пулма тивет. Судри йӗркене те вӗсемех сыхлаҫҫӗ. Чӑваш Ен приставӗсем кӑҫал парӑмҫӑсенчен 6 миллиард ытла тенкӗ шыраса илнӗ. Ҫуррине яхӑн тӗрлӗ шайри бюджета куҫарса панӑ та ӗнтӗ. Парӑмсен пысӑк пайӗ водительсем вӑхӑтра тӳлемен штрафсем. Саккуна пӑхӑнманнисенчен укҫа шыраса илессипе ҫыхӑннӑ ҫӗнӗлӗхсем приставсен ӗҫне курӑмлӑ пулӑшу кӳреҫҫӗ. Сӑмахран, ҫул-йӗр йӗркисене пӑснӑ ҫын штрафа 20 кун хушшинче тӳлесен, халӗ ҫур тӑкакпах ҫырлахма пултарать. Алимент тӳлеменнисемпе ҫав-ҫавах нумай ӗҫлеме тивет. Парӑмлисем сахал мар. Вӗсенчен кӑҫал 169 миллион тенкӗ укҫа шыраса илнӗ. Ку тӗлӗшпе те ырӑ улшӑнусем пур. Халӗ суд приставӗсем ачисем валли укҫа куҫарман ҫынсене водитель прависӗр хӑварма, унсӑр пуҫне административлӑ майпа 15 талӑк таран ирӗклӗхсӗр хӑварма та пултараҫҫӗ. Суд приставӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Специалистсем хӑйсене шанса панӑ ӗҫе яваплӑха туйса пурнӑҫланине палӑртнӑ май ҫак службӑра ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ ветерансене уйрӑммӑн тав турӗ. Чи хастаррисене патшалӑх наградисем парса чысларӗ. Шупашкарти Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче пулас ӑстасене Питӗр хулинчен килнӗ маҫтӑрсем вӗрентеҫҫӗ. Фортепиано, вӗрсе каламалли инструментсем тата сӗрме купӑс. Ҫамрӑксен пултарулӑхне виҫӗ енӗпе тӗрӗслеҫҫӗ, сӗнӳсем параҫҫӗ. Музыка училищинче вӗренекен студентсен паян пысӑк уяв. Вӗсен пӗлӗвне ҫирӗплетме Питӗртен кӗвӗ вӗрентекенӗсем килнӗ. Ҫакӑн евӗр мастер-класс Шупашкарта пӗрремӗш хут иртет. Ӑсталӑх урокне республикӑри ытти хулапа районсенчи искусство шкулӗсенче ӗҫлекенсем те килнӗ. Ҫакнашкал сумлӑ куракансем умӗнче ҫамрӑксем, паллах, хумханаҫҫӗ. Анчах та вӑл часах иртсе каять. Мӗншӗн тесен студентсем ҫак яваплӑ саманта тахҫанах кӗтнӗ те, хатӗрленнӗ те. Фортепиано уйрӑмӗнче сцена ҫине иккӗмӗш курсра вӗренекен Даша Яковлеван чӑн малтан тухма тиврӗ. Хӗр аслисен сӗнӗвӗсене тимлӗн итлесе йӑнӑшсене вырӑнтах тӳрлетсе пыма тӑрӑшрӗ. Которым мы обладаем. Хамӑн музыкӑпа пурнӑҫ сӑнавне эпӗ студентсене паратӑп. Ача чухне хамӑн вӗрентекенрен илнӗ пӗлӳсене халӗ ҫамрӑксене те вӗрентетӗп. Паллах, интернетра та тем те тупма пулать, анчах ӑруран ӑрӑва куҫакан вӗрентӳ меслечӗсен пахалӑхӗ тата та пысӑкрах. Вӗрсе каламалли инструментсенчен вара труба вӑрттӑнлӑхне тӗпчерӗҫ. Питӗр хулин консерваторийӗнче вӗренсекен Борис Табуреткин студентсене итленӗ хыҫҫӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ канашсем пачӗ. Кашни ачана йӑнӑшсем ан пулччӑр тесе мӗн тумаллине ӑнлантарса пачӗ. Хутшӑнакансен хушшинче Канаш районӗнче ҫуралса ӳснӗ Наташа Волкова та пулчӗ. Вӗрентекен каланӑ тӑрӑх, вӑл питӗ пултаруллӑ. Вылянӑ чухне хӗрӗн кӑшт хастартарах кӑна пулмалла. Эпӗ труба ҫинче тӑхӑр ҫул вӗренетӗп. Паянхи мастер-класра эпӗ тӑватӑ ҫын хушра вылятӑп. И труба ҫинче мана питӗ килӗшет выляма. Мӗншӗн тесен труба сасси мана килӗшет питӗ. Вӑл хитре янӑрать. Паллӑ вӗрентекенсем пирӗн студентсемпе пӗрле тӑватӑ кун ӗҫлеҫҫӗ. Чи маттур ҫамрӑксене вара Питӗрте тата ытти ҫӗрте иртекен сумлӑ ӑмӑртусене йыхравлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.